Nahihiling ang negatibong epekto sa ekonomiya, transportasyon asin turismo kan atrasado ng patrabaho sa Naga Airport sa ibong kanhaloy ng agrangay na mapakarahay na ang pasilidad. Huli kaini kinalampag na kan sangguniang panlungsod ang mga responsable sa redevelopment project kan aeropuerto. May report si Joel Sulina. Atrasado o abala ng marhay ang haloy ng proyekto para man sa upgrading and orientation kan runway kang Naga Airport na nakakaapekto sa pag-uswag kang bilog na runa kang Camarines Sur maging kang Ciudad Dignaga kumusaro ang transportasyon sa aspeto kang panagos na pag-uswag kang ekonomiya. Sinabi ni Mayor Leni Robredo, labi kaimportante ang marhay ng mga pasilidad para man sa transportasyon siring kang pagkakaigwa ng aeropuerto, marhay na mga tinampo, asin mga accessible na mga highways. Como ini ang backbone kang nag-aasensong komunidad, nagdadara ng economic growth, huli kang pagbungkaras ng merkado, dangan-dalan para man maging marikas o mabilis na makaabot ang mga tao sa sarong lugar, asin mga essential services. Aminado si Robredo na pampawara ng investors, maging ka mga turista, ang haloy ng pagkaabala sa upgrading asin patrabaho sa pagpapakaray kang Naga Airport. Maging ang Mass Transportation Service na igwakuta na sa Bicol Region, ang PNR na halawig ng taong pinagahagad ka mga taga Bicol na mapakaray dangan maibalik sa dating gloria ang Bicol Express. Importanteng maray, in fact, saro yan sa mga pingkukulita with the OTR. Kaulay ko often nakakaulay ko si Secretary Vince Dizon dahil ba siya sa DOTR. Nagpapatabang kita matutukan naman. Ang unyan kayang year, while igayon 440 million na budget, kulang mo niya na maray. So sabi ko sana next year, kung di kito ng tinaungunyan, ibueno na next year. Nagsurat na kita kayan before. Pinahiling ko na nga ni Iyata si surat. Masurat kirari kita mo yan. Appealing. Nataon na nilang gulping budget for next year dahil nagsasuffer na kita ni grabe. Talagang pangpawara ng investors. Ini yung airport situation ta. That is not to say, that is not to include ining PNR. Pigsabi ko sa meeting with itong DOTR officials na meron nga niya ako, nasusupong na kaming mag-discuss kami PNR. Nagaro haluyon mo na yan. Hinahagad hanggang ngunyan Mayo. Ki Presidente, pagdigdi ni Presidente, yaon nga ni si Cap Monex, kahampangan mi, sinabi ko na baka niya ako pwedeng asikasuna man ninyo ang PNR. Big sugo ni Presidente si Secretary Vince to talk to Secretary Banoy. Di pa ko nagkaigong chance na personal na makuulay si Secretary Banoy, pero si iba niyang USEC nakamiting ko na. Sa sangguniang panglungsod kan syudad, sa paagi ni City Councilor Elmer Baldemoro, nagpasarmaning resolusyon para man kalampagon na ang mga concerned agencies, maging ang national government, napakatutukan na asin mag-intervenir sa atrasadong implementasyon sa Phase 1 kang patrabaho sa nasambit na aeropuerto. Ito pong passage kang resolution urging the CAAP, the DOTR, and the Office of the President to closely monitor po itong implementation kang Phase 1 kang redevelopment kang Naga Airport dahil based po duman sa report after 3 years of initial implementation, only 1.63% pa lang ang nai-implement. So baka po mag-cause ng delay na naman ini na lalong maabala po si redevelopment kang runway kang airport na iyo po itong pwedeng mag-solusyon para po maibalik itong biyahe from Naga to NAIA. Si expected pagtapos po kuta itong phase 1 will be on January 2027, pero dahil po sa mabagal na construction o implementation kang pagpatrabaho na-delay. So iyo po yan itong at least ma-call ang attention kang CAAP, the DOTR, and the Office of the President. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nagangunyan.
Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.